Merhaba hepinize. Şu an Güney Kore'nin Jeju Adası'ndayım. Burada Güney Kore'deki televizyon programlarına falan da çıkmış çok ünlü bir gece pazarı var. Şu an saat 8. Pazar açıldı. İnsanlar kuyruğa girdiler. Yemek sırasında bekliyorlar. Ben de onlarla birlikte bu ünlü yemekleri denemek için sıraya gideceğim. Bu yüzde yaklaşık 15 tane, arka yüzde de yaklaşık 15 tane. Yani toplam 30 yemek seçeneği var. Büfelerin bazıları kapalı, yani 20 yemek seçeneği var olarak düşünebiliriz. Hadi şimdi gelin Güney Kore'nin efsanevi sokak lezzetlerini denemeye başlayalım. Arka tarafta çok fazla sıra var. O yüzden burada dikkatimi çeken köfte gibi bir şey vardı. Onu denemek için buraya geldim. Şimdi içeriğini soracağım. Köfteler burada böyle döne döne pişiyor. Sonra yan tarafa alıyorlar. Ellerinde pürümüz var. Pürümüzle bak yapıyor şu an. Hadi gelin yakından bakalım. Bu soslu köfteyi aldım. İnanılmaz. Yanında da soğan olduğunu düşündüğüm bir şey var. Turp da olabilir. Soğanmış ama çok garip bir tadı var. Naneli şeker gibi bir tadı var. Burada tam benim sevdiğim tarzda dana eti yapan bir yer var. Böyle içi hafif kırmızı, sulu. Onun tadına bakacağım. Çok merak ettim. Çok güzel görünüyordu. Ve neredeyse 3 aydır böyle bir et yemedim. Hadi gelin şimdi hazırlanışına bakalım. Sonra da tadı nasılmış üzerine konuşacağız. Evet, tadına bakıyoruz. Çok beğendim. Yumuşacık, sulu. Ben bunu çok beğendim. Fakat Türkiye'den kalkıp 8000 kilometre yol tepip Güney Kore'nin Jeju Adası'na kadar geliyorsanız ben daha Türkiye'de bulunamayacak lezzetler denenmesi taraftarıyım. O yüzden şunu bitireyim, hadi bir şey daha yiyelim.
Çok fazla et yedim ve bu okyanus ülkesinde bir deniz ürünü denemeden olmaz tabii ki. Şimdi deniz ürünü yemeye geldim. Karidesli ve Kore'nin meşhur tteokbokki denilen böyle pirinç keki yapıyorlar. Karidesle tteokbokki'yi karıştırıyorlar. Yanına da patates kızartması koyuyorlar. Böyle bir yemek yapılıyor burada. Fiyatı da 8.000 won. Şimdi onu deneyeceğim. Evet, karidesli, tteokbokki'li bilmiyorum. Bu yemeklerin ismi yok bence. Koydularsa da kendileri koymuşlardır. Tteokbokki dediğim şey bu. Sosunun bu kadar lezzetli olmasını beklemiyordum. Ama neredeyse her Kore yemeği gibi bu da şekerli bir soslu. Diğer yediğim ikisinde şeker yoktu. Bu şekerli. Video esnasında yüzümün rengi değişiyor, farkındayım. Ben de sürekli ona bakıyorum. Şu an kırmızı oldum mesela. Çünkü burada tavan ışıklandırmalarının rengini değiştiriyorlar. Şimdi pembeye dönüyor. O yüzden değişiyor. Ben de dedim ki kamerada bir sıkıntı var herhalde. Bu patatesin üzerine koyduğu sosu deniyorum şimdi. Kıymalı bir sos. Ben sarımsaklı olduğunu düşünmüştüm, kıymalı bir sosmuş. Patates kızartmasına kıymalı sosu pek yakıştıramadım. Karidesin dışını da hamur gibi bir şeyle kaplamışlar. O da tatlı. Üstündeki kırmızı sos da tatlı. Biz bu kadar tatlı yemeye alışkın değiliz. O yüzden bu tatlı şeyler benim hiç hoşuma gitmedi. Hala hoşuma pek gitmiyor. Yiyeceğim tabii ki ama yani az önceki ilk ikisini tercih ederim. Bir arkadaş edindim. Artık bu kadarını kendim yiyemeyeceğim ve ödeyemeyecektim zaten. Hem ücretini paylaşalım hem de yemekleri paylaşalım. Şimdi şöyle bu yumurtalı sushi ile yumurtalı gimbap'la başladık. Bakalım nasıl. Başlıyoruz. Bakalım nasılmış. Not bad. Ortasında salam var. Dışında pirinç, onu yosuna sarmışlar bayağı sushi gibi. Üstüne de yumurtayla sardılar. 7.000 won. Bence böyle bu basitlikte bir yemek için çok pahalı ama lezzeti fena değil. Şimdi bu içinde lahana, mantar, farklı yeşillikler var. Bunları böyle harmanlamış.
güzelce üzerini pişirdi. Sonra da en üstüne kızarmış soğan ve sarımsak döktü. Böyle çıtır çıtır. O yüzden çok heyecanlıyım. Tadına bakıyorum. İçindeki lahana, mantar, havuç, yeşillikler, o bitkisel karışım sulu kalmış. O yüzden böyle çiğnedikçe ağzınıza çok güzel aromalı bir sıvı geliyor. Ben bunu bayağı beğendim. Dünya tatlısı bu çocuklar ya. Zaten çok sıcak olduğu için elimizde tutamıyoruz tabağı. O yüzden kamerayı koyduğum yere koydum. Oradan alıp yemem gerekiyor. Dikkatli yemek lazım bunu. İçi çok sulu olduğu için o su çok sıcak. Bu bitkinin ne olduğunu bilmiyorum ama kesinlikle bununla karıştırarak yiyin, inanılmaz oluyor. Şöyle. More delicious. Kağıdın kenarlarını sıyırıyorum, bana gülüyor. Dibini sıyırdık, dibini. Şimdi bu aldığımız çok hızlı hazırlandı. Karides hamburgeri. Şöyle bunu da göstereyim. Yanında lahana salatası veriyorlar, coleslaw denen. Birazcık coleslaw'dan alıp hamburgerin üzerine koymanız gerekiyormuş. Sonra onu da bu kırmızı chili sosuna batırıp öyle yemeniz gerekiyormuş. Resmen mükemmel birleşim oldu. Bu da çok başarılı. Gerçekten efsaneymiş. Bunu deneyin kesin. Karides hamburgeri. Yiyemedim, döküldü. Ben ikiye böleceğim. No, I will split it too. Ben artık gerçekten ölmek üzereyim. Ama diyor ki şu tatlıyı yiyelim, başka bir yere gideceğiz. Nereye gideceğimizi bilmiyorum. Tadına bakıyorum hemen dükkanın önünde. Böyle karamelize, o rendelediği şey yer fıstığı ama karamelin içinde sert bir karamel. Fiyatı da 4000 sadece. Yani bu pazardaki en ucuz şey neredeyse. O yüzden bu tatlıyla bitiriş yapabilirsiniz. Ben bayağı beğendim. Ya dedi, buradaki yemeklerle insanların ilgisini çekmez. Gel ben seni çiğ balık yemeye götüreyim. Buraya geldik. Şurada bir abi var, hemen göstereyim. Bu abiden balığı alacağız. Sonrasında abi bizim için hazırlayacak. Bu güzel bir bitiriş olacak. Yani çok heyecanlıyım. Ne yiyeceğiz hiçbir fikrim yok.
balığı aldık. Gidiyoruz şimdi. Thank you. Kamsahamnida. Uzaklaşıyoruz ve balığımızı yiyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Sushi'nin üzerinde falan çiğ balık yediğim oldu ama direkt böyle 5 dakika önceki balığı yediğim hiç olmamıştı. Balıktan bir parça aldım şöyle. Heyecanla deniyorum. Pişmemiş olduğu için yemek biraz zor. Çiğnemek birazcık zor. Ama balığın tadı güzelmiş. Koparılmıyor. Kopmuyor. Korelilerin soju diye bir içkisi var. %17 alkollü, böyle çok tadı da olmayan saf alkol gibi bir içki. Onu her şeyin yanında çok içiyorlar çünkü aşırı ucuz. Şöyle 350 mililitrelik şişelerde satılıyor ve 350 mililitreliği 5 lira. Burada Jeju Adası'nda Hala Mountain adında bir farklı bir soju varmış. Bu %21 alkollü. Ben de ilk defa burada gördüğüm için bunun küçücük bir tadına bakacağım. Farklı yerlerde gördüğüm içkilerin tadına bakıyorum ama normalde içki içmiyorum. İçkiyi bıraktım. Sadece gezginlerin böyle şeylere açık olması gerektiğini düşündüğüm için hem yemekte hem de içecekte herhangi bir kırmızı çizgi barındırmıyorum. Az önce söylediğim gibi bunu da deneyeceğim. Soju işte. Burada biraz wasabi var. Wasabi'yi sürüyoruz şöyle. Sonra bunu alıp bu çili sosa batırıyoruz. Ya insan pişmemiş diye böyle kötü bir şey bekliyor aslında. Bilmiyorum, yedikçe yediriyor yani. Güney Kore'de çiğ dana eti de çok meşhur. Çok fazla yiyorlar. Benim deneme fırsatım olmamıştı. Bu çiğ balığı deneme şansı bulduğum için çok mutluyum. Neredeyse yarısını yedim. Beğendim ama dediğim gibi damak tadımıza çok uygun olmadığı için böyle ana yemekmişçesine, karnını doyururcasına yemek çok mümkün değil. Geleneksel bir yemek varsa onu denemek o ülkeye dair hislerinizi biraz daha artırıyor, yaşanmışlığınızı biraz daha artırıyor. O yüzden bence deneyin. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz aşağıya bir beğeni işareti bırakın. Kendimi geliştirmem için söylemek istedikleriniz varsa yorumlara yazın. Kore'de farklı yemekler denediyseniz ve herkese duyurmak istiyorsanız bunları da yorumlara ekleyin. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.